habis tinggal 10.000. Ada uang nih? Enggak ada. Ada. Bentar. Ade makan apa? Enak nggak? Enak nggak? Enak nggak? Enggak. Jis. Nah. Nih. Bumbu. Enak kali. Enak kali tuh dingin. Pas dengan cuaca. Halan. Nanti. Dalamnya warna putih. Mantap. Lihat. Apa tuh? Tapi aun. Mina. Ini paling enak. Hmm? Dia punya dalam rasanya kayak Kayak Durian. susu. durian. Oh. Murah lagi. Besar. Harganya Yeay. cuma 5.000. Bu. Lele Hana. Nggak meleleh. Mantap kali. Nah. Apa? Apa-apa? Ini. Apa itu? Oh, tangan kotor baru main jilat-jilat saja ada ini. Dacin. Mantap dah. Oh, adik buka dia punya kulit. Lulit. Oh. Duh, lepotan. Lele. Mantap. Tidak. Bu. Bunda menang. Ada ala. Adik kalah. Mantap kali teman-teman. Ayo habiskan cepat. Weh, adik makannya sampai itu dia.
Enak? Alan lulit. Hmm? Alan lulit. Itu meleleh tuh. Nah, cepat, nanti meleleh. Jadi ini es krim Ales yang kita beli, Bius. yang jagung. Halus. Ini isinya besar loh teman-teman. Man. Harganya cuman 5.000 di kios-kios atau warung. Adik kenapa tertawa? Bunda bicara baru. Buon habis. Uang habis. Uang habis kemana? Emak. Adik punya uang habis pakai apa? Beli apa? Tahu. Tahu. Mie. Terus adik tahu uang habis dari mana? Tahu. Tas. Dari ada di tas. Dan mudah. Pas dengan cuaca nih deh. Kan es krim siang bolong panas-panas. Ih. Mantap. Habiskan. Wow. Jatuh es krimnya di kaki. Ya. Ya, jatuh lagi es krimnya. Makan cepat supaya nggak meleleh. Lupa. Aduh. Hai. Mam cepat, Mam. Habis. Oh. Nanti dilap. Ayo, habiskan. Tap. Wih, sampai batang-batangnya kau jilati. Nan. Kepalamu. Nan. Bunda yang menang duluan kok. Adek. Adek. Sini, tap mulutnya. Ya. Oke. Hati. Dah. Habis es krimnya. Oke, bye-bye. Nanti lagi dimakan-makan selanjutnya. Bye. Bye. Bye.